Yo, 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 Rafa, siinpool, DJ Ryan Angelos, DJ Ryan Angelos, DJ Ryan Angelos, DJ Ryan Angelos. See on reporter Kanal 2, mina olen DJ Ryan Angelos, DJ Ryan Angelos, yo, yo, Ryan Angelos siinpool, rahvas, yo, yo. Kuidas sa aru saad, et see, noh, et mees tuleb sind kui meest võtma, mitte kui sõber jutt vajama, noh? Konkreetselt ta kõigepealt paneb käe õlale, järnevaks, noh, nagu sõber, järnevaks ta hakkab juba käppima, paneb käe püksi kuhu iganes, et see on nagu minu mõelest täiesti out, et mulle mitte sobib. Ja väike tantsusamm siit poolt, Ryan Angelos, olen ma, yo, yo, ja see on kaamera, Ryan Angelos siin pool, väike tants, väike õlu, tuju hea, üli hea, naised teevad veel paremaks. Tuju, siin pool, Ryan Angelos, joo!